Digeriñ a ran. Da welet piv deus skrivet an dra-se. Ha lennet vo anezhañ. Ha daoust emañ ar gemennadenn. Mais yo, farcel a ran. Bezañ meump, bezañ meump an douar, bezañ meump ar mor, bezañ meump ar brezhoneg, bezañ meump an dañsoù hag ar festoù-noz, bezañ meump ar yaouankiz drant, bezañ meump ar furnez, bezañ meump ar vuhez, bezañ meump ar karantez, bezañ meump beg ar vann ha beg ar raz, ha war hon muzelloù blaz an holen glas. E ar brezhoneg ma langaj kentañ. An hini zo bet silet din gant al lez a vije ret din. Ur yezh dezhi petra domp. Ar red d'ar red aboae kantvejoù ur yezh livet, blazet c'hwek, kizellet ha karget a spered. Aze 'mañ dalc'h evidon. Spered ar yezh. Petra a ra hor yezh en desped d'ar gerioù ha d'ar framm? E spered hag e varzhoniezh. Hor spered stummet gant e vro, e natur hag e dud. Un dra da pop din, dreist d'al lezennoù, dreist d'ar reolennoù, ar lezennañ an amzer. Brezhoneg 'm eus klevet a-viskoazh gant tud ha ne oarint ket galleg. Komzet 'm eus 'nañ dal ma oan bihan, 'ba gêr gant ma zud, gant un nesañ en-dro dezhañ. Pa oan deuet da vezañ krennard, tro-dro piavardek, 15 vloaz, em eus santet e oa un dra en ennañ, un dra dianv, hag e lavare deomp en em stagañ a draoù va dudoù kozh. Ar c'han a zo bet an alfez-se evitañ. Un alfez evit mont da virout ar rummiadoù koshoc'h, evit eseyiñ kompren piv e oant, petra oa o doare da virout ar bed, o yezh hag ar pezh a gase ar yezh-se. Kanaouennoù, kontadennoù, rimostadelennoù a bep sort, traoù da c'hoarzhin, traoù da soñjal evit pep eur ha pep mare, an deiz, ar bloaz, ar vugaleaj, an amzer deuet. Desket em eus kalz a draoù. Pusuet em eus kompren hon traoù ha douen a-neuz war bazenn uhelañ an deskadurezh. Evit diskwel e oan ur binvidigezh evit ar bed en e bezh. Daouest d'an dispriz a oa evit hon gourdadoù hag o doare da virout ar bed. D'ar mare-se e oa dalc'het ar Vretoned gant kleñved an dismegañs hag ar vezh. Deskit ar vicher 'vije lavaret din ne rit ket netra gant ar brezhoneg hag ur bern traoù all ouzhpenn. Dre chañs em eus bet an nerzh da dremen a-us da se. Ar c'hleñved-se a zo bev war spered c'hoazh kalz a dud, amañ da gentañ. Dont a ra soñj din deus un droienn 'm boa bet desket. Grit ho traoù gant ho traoù, astennit ho treid deus ho liserioù. Grit ho c'hleuzioù gant ho tañvez ha den ne ouio ho toare. Kerzhit gant ho hent ha kaout kred er pezh a rit. Bravo! Serret hon eus kalz a voued, amañ mar un daol, n'em servijet. Graet ho breud gant an traoù-sen, labourat evit klask kompren. Ma faotadoù me chomay bev an brezhoneg, lodennoù nann a greskay. Doujañs ha karantez 'renkemp kaout evit dont a-benn d'en treuzkas hag evit reiñ da santañ liv ha blaz hon yer. Ha ret hon eus gwazhiañ ar c'houdi kantvedoù. Faot a ra deomp diskouez ivez pegen stag omp doc'h hon traoù hag ober tout ar perzh zo dleet evit bout anzavet. Anavet amañ hag kement dasenn Joerbot. Mathieu Anavamad, Yann-Fañch neuze e vo stel ma vez amañ ganeomp-ni. Vo gant meus tra, met bon. Pop den, pop bro neus droet d'o zraoù. Redet ar gaout n'eus nitra gouniet. An traoù-se zo ba hon douaouañ. Deomp-ni da demzo ha da vago 'ne. Evit ma talc'ho spered hon yezh hag hon zreoù. Bev 'vit kantvedoù c'hwezh. Gant ma chomo gwriziennet mat hon brezhoneg ha stag deus ar vammenn. Gant ma chomo ar brezhoneg livet ha blazet c'hwek dre spered hon yezh ha poporni d'hon son. Merci da.